addressing John 1, 1 through 7, in Latin. Okay. In principio erat verbum, et verbum erat ab Deum, et Deus erat verbum. Hoc erat in principio ab Deum, omnia per ipso facto sunt, et sine ipso facto est, ille quod factum est. Constitution. We the people of the United States.